Nyob zoo na, hnub no kuv muaj sij hawm tuaj saib txiv muaj thiab tuaj saib txiv muaj cov txiv heev nyuj. Yog ib lub sij hawm zoo kawg nkaus tau tuaj pom kiag ntawm qhov muag lawm zaum no, tsis yog saib video thiab tsis yog tham hauv xov tooj na. Tus tab tom pom ntawm no yog tus nyuj Kung Fu na. Yog ib tug nyuj muaj hnub nyoog lawm thiab tsis siab pes tsawg tab sis mas duav ntev thiab zoo nraug tshaj plaws na, ib sab kub pau ib sab kub tsa li no. Khav tas tas lab li no xwb tab sis mas nqov ces peb suab peb suab na, no thiaj yog txiv heev nyuj nto tiag tiag, nqov nrov nphoov li no. Muab lab li no xwb tus nyuj yuag tsawv tab sis mas khav sib nrau tshaj plaws na. Tam sim no ces yog cov sib luag xwb ces yeej tsis muaj tus nrau li thiab, nyob rau sab no los tsis laib nrau li lawm. Tus nyuj nto txom txom lawm ces kub ces zuag plias xwb no ces yeej tsis hov li ntag na, nws hov nws ntawm cov av no xwb ntag, tsis kho li na no na. Ib sab tsa zog ib sab pau zog li no. Zoo nraug tiag tiag. Pom kiag ntawm qhov muag lawm tseem tshaj qhov yus pom hauv xov tooj thiab tshaj qhov yus xav na. Tsis tau pub ces nyob tom pob tw saib tus nyuj pob tw nyias ntsais li no xwb tab sis mas yog pub kiag lawm no tus nyuj yuav puv sai sai lawm na vim tus nyuj muaj hnub nyoog lawm. Peeb qau zoo kawg nkaus na tus no na, tos nws nrau dwb dwb thiab los peeb qau loj, dai vias no cuag nyuj pha xwb thiab xwb na. Sib nrau sib nrau pob ntseg khi tag li no. Yog ib tug nyuj zoo nraug kawg nkaus, loj kawg. Los saib rau cov yim na. Lub yim nraub qaum nyob no na. Nyob no, plaub nti kiag ntawm ntsov xwb. Saib na, saib ua dos seb muaj tsawg dos na. Tib qhov no na. Ib, ob, peb, plaub, plaub dos txwm txwm. Plaub dos ces 80. Plaub sib tshuam nyob qhov no. Yim pob ntseg nyob no na. Yim pob ntseg nyob no, yim cov khiav tsis muaj. Zoo nraug tshaj plaws. Tig los saib tom no na, tus txiv me maj cab tawm plaws tom no yog, tom no yog tus nyuj vwm ntshav na. Coj peb los mus saib rau tus nyuj vwm ntshav sab tom no.